Kodi mwaiwala? Kodi mwaiwala? Kodi mwaiwala chikondi cha Mbuye? Kodi mwaiwala? Kodi mwaiwala? Kodi mwaiwala chikondi cha Mbuye? Sindidzaiwala, sindidzaiwala, sindidzaiwala chikondi cha Mbuye. Ndiulandireni okondedwa omvera konse kumene muli. Henry K. Chale, mtumiki wanu believer, lero pa 16 March 2026, loto la antchito. Subtopic today: kuyiwala msanga. Believer, kuli vuto yayikulu kwambiri lerolo dziko langa. Anthu sachedwa kuyiwala. Dziko langa, anthu sachedwa kuyiwala zimene Mulungu achita pa moyo wawo. Believer, ndimafuna ndikukumbutseni lero, kudziko kuno kuli anthu amene adayima nanu. Kudziko kuno kuli anthu amene adakuthandizani, koma mudayiwala. Tiwerenge limodzi buku lija la Genesis, chapter number 40. Chapter 40, verse number 1 mpaka na verse number 23. Ndi ndime yayitali, koma ndichita chojowajowa. Mawu apamwamba kunena kuti Joseph mkaidi amasulira maloto. Mwana Mulungu, mkaidi umumu, kaidi umumu mudabwera antchito abwana. Tiwerenge limodzi verse number 1. Ndipo panali zitapita izi, wopereka chikho wa mfumu ya Egypt ndi wophika mkate wace anamchimwira mbuye wawo, mfumu ya Igupto. Ndipo Farao anakwiyira akulu ake awiriwa, wamkulu wopereka chikho ndi wamkulu wophika mkate, ndipo anayika iwo asungidwe m'nyumba ya kazembe wa alonda mkaidi umo adamangidwa Josefe. Ndipo kazembe wa alonda anapereka iwo kwa Josefe, ndipo iye anawatumikira iwo, ndipo anakhala nthawi mosungidwamo. Ndipo analota maloto onse awiri, yense loto lake usiku umodzi, yense monga mwakumasulira kwa loto yake. Wopereka chikho ndi wophika mkate wa mfumu ya Igupto amene anamangidwa mkaidi. Ndipo Josefe analowa kwa iwo mmawa, naona iwo, taonani, anali oziya. Ndipo anafunsa akulu a Farao osungidwa naye nyumba ya mbuyake kuti, "Nkhope zanu zagwa bwa? Nkhope zanu zagwa bwanji lero?" Ndipo iwo anati kwa iye, "Ife talota maloto, ndipo tilibe wotimasulira." Ndipo Josefe anati kwa iwo, "Kodi mwini kumasula sindiye Mulungu? Mundifotokozeretu." Ndipo wopereka chikho wamkulu anafotokozera Josefe loto lake, nati kwa iye, "Pama aha, mkulota kwanga, taonani, mpesa unali pamaso panga, ndipo mpesamo munali nthambi zitatu, ndipo unali wonga wophuka, ndipo maluwa ace anaphuka, nabala matsamvu ace mpesa zakucha, ndipo chikho cha Farao chinali mdzanja langa, ndipo ndidatenga mpesa ndi kufinyira mchikho cha Farao ndi kupereka chikho mdzanja la Farao." Ndipo Josefe anati kwa iye, "Masuliro wake ndi uwu: nthambi zitatu ndizo masiku atatu. Akali masiku atatu, Farao adzakutulusa, adzatukula mutu wako. Nadzakubwere nadzakupereka. Aha, aha, aha. Verse 13: Akali masiku 3 Farao adzakutukula mutu wako, nadzabwezera iwe ntchito yako pamenepo, ndipo udzaperekera chikho cha Farao mdzanja lake, monga kale lomwe mene unalili wopereka chikho chache. Koma verse 14 pali nkhani: Koma undikumbukire ine mene kudzakhala bwino ndi iwe, ndipo undichitiretu ine kukoma mtima, nunditchule ine kwa Farao, nunditulutse ine mnyumba muno, chifukwa kuti ndinabedwa ndithu mdziko la Aheberi, ndipo pano sindidachite kanthu kakundiyikira ine mdzenjimo. Pamenepo wophika mkate ataona kuti masuliro wake unali wabwino, iye anati kwa Josefe, Maloto ake, believer, ndi awiri, nchifukwa itawerenga ponsepa. Verse 16 kupitirira: Inenso ndinali mkulota, ndipo taonani, malichero 3 a mikate yoyera anali pamutu panga. Lichero lapamwamba munali mikate ya Farao ya mitundumitundu, ndipo mbalame zinadya ya mulichero lapamutu panga. Ndipo Josefe anayankha nati, masuliro wache ndi uwu: malichero 3 ndiwo masiku 3. Akali masiku 3 Farao adzakweza mutu wako ndi kuwuchotsa, nadzakupachika iwe pa mtengo, ndipo mbalame zidzadya mnofu wako. Mayo! Ndipo panali tsiku lachitatu, ndilo tsiku lakubadwa kwace kwa Farao, iye anakonzera anyamata ace madyerero, ndipo anakweza mutu wa opereka chikho wamkulu ndi mutu wa ophika mkate wamkulu pakati pa anyamata ake. Ndipo anabwezanso wopereka chikho ku ntchito yake, ndipo iye anapereka chikho m'manja Farao, koma anampachika wophika mkate wamkulu, monga Josefe anamasulira. Vesi yomalizira, 23: Koma wopereka chikho wamkulu sanakumbukire Josefe, koma anamuyiwala, kuyiwala msanga. Tipemphere. Atate, mdzina la Yesu, ulemelero, matamando, mayamiko, malemekezo zipite kwa inu. Wamkulu ndani onga inu? Wamphamvu ndani onga inu? Wodabwitsa ndani onga inu, amene mumalankhula kudzera m'maloto, amene mumachenjeza kudzera m'maloto, amene mumapulumutsa kudzera m'maloto? Zikomo chifukwa cha kuwerengedwa kwa mawu. Tikufunani mutiphunzitse, mutilankhule, mutichenjeze, endidzudzulani, tidzamva mdzina la Yesu, amen. Believer, sabata yatha timayiwamba wiki iyi tili ku Lilongwe, ndipo timanena kuti kudziko kuno kuli anthu oyipidwa, anthu ansanje ndi maloto aena. Believer, kudziko kuno kuli anthu oyipidwa, ansanje, wokhumudwa, wokwiya ndi maloto aena. Mwana Mulungu, undivomereza kuti enanu, enanu, enanu mudakwiyiridwa chifukwa cha maloto anu. Tinamuona ife Josefe atawuza abale ake, "Ndalota izi, ndalota izi." Abale aja adamkwiyira, natenga nkhosa zawo ulendo wakutchire. Akuti sadafunenso kunena naye, sadafunenso kucheza naye, sadafunenso olo, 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 olo kupatsana naye moni. Believer, anthu dziko kuno amakwiya chifukwa cha maloto. Ndiye tinachenjezana sabata yatha kuti samalani, osamangouza wina aliyense maloto anu. Samalani ngakhale dzachitukuko chanu, zimene mukukambirana pa banja lanu, osamakauza aneba kapena kauza abale. Achaka chino tagwirizana, tifuna timange nyumba. Achaka chino tagwirizana, tifuna tigule njinga moto. Kuteko chaka chino muonanso ndi pram pram pram, ndi pem pem. Ayiayi, usamauzena, wadziwayipira. Sunga pakamwa. Kuli anthu oyipidwa ndi maloto aena. Sunga pakamwa. Kuli anthu oyipidwa ndi chibwenzi chako. Sunga pakamwa. Kuli anthu oyipidwa ndi mabizinesi yako. Sunga pakamwa. Kuli anthu okhumudwa, ena akwiya. Ma comment amene anabwera sabata yatha amati, Ine abale anga sakundilankhula." Onga za Joseph zichi loto loto, ena adakwiya chifukwa cha maloto anu. Ena kutchalitchi kuja simukugwirizana. Maloto anu ngaakulu, muli maloto akulu, muli mtsogolo lalikulu, and ambiri akukwirani. Akwaya anzanu akukwirani, ma intercessor ena akukwirani, opemphera nawo akukwirani. Loto yanu ndi big, sungani pakamwa. Haleluya! Believer, tuyamika Ambuye kuti Mulungu wadzilemekeza. Kulilongwe tayenda bwino kwambiri, endiso tinabwera bwino. Dzulo linali kona la munda kuchikwawa, kumenekonso moto nayi aka. Mulungu athu, Mulungu wabwino kwambiri, and Mulungu amene amalemekeza ana ake. Ma intercessor, Ambuye akudaliseni kwambiri chifukwa munapemphera nafe njira mutu. Ife tinapeza pena ngozi chandedzandedzamo, magalimoto atawombana, koma ife tapambana. Why? Mulungu achita kutitsogolera, ndipo dzatheka chifukwa cha ana Mulungu amene munali pa maondo kuti mwana wanu mutsagane naye mulilongwe, and dzachitika zimene Mulungu amafuna kuchita. Kumwamba kulandire ulemu. Loleni kuti titsegulire wiki iyi ndi maloto a ntchito. Believer, ndetu kukamba kuti kuyiwala msanga, kuyiwala msanga ndi vuto, kuyiwala msanga ndi matenda. Believer, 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 mwayiwala, mwayiwala zabwino zimene wina adakuchitirani. Mwayiwala, mwayiwala kuti moyo wanu unali wa panic kwambiri. Dzatengera ena ake kukugwirani pa mkono, dzatengera ena ake kukuthandizani, dzatengera ena ake munali nawo mapiri, dzatengera ena ake kukuthandizani. Mwayiwala, mwayiwala. Andikhudza ine m'bale wopereka chikho kwa Farao. Mkulu uyuyu ayiwala chilichonse, ayiwala chilichonse, koma adauzidwa mawu, ayiwala. Inali motani nkhani, believer? Tamvera. Farao anali ndi antchito, antchito achenga mbirimbiri, koma kuti patsawo amene adapalamulawo, and the Bible inakuti adachita kumkwiyisa president. Mundimva, mwana Mulungu? Adamkwiyitsa, ndipo anthu ake akulankhulidwa apa ndi opereka chikho ndi wina wophika. Mabhuku athu achichewawa akulemba choncho kuti wopereka chikho ndi ophika. Wopereka chikho ndi wophika. Oh, haleluya, haleluya! Mabhuku ena achingereza akulembera kuti cupbearer ndi baker, cupbearer ndi baker. Mabhuku ena akulemba kuti butler and baker, anthu ogwira ntchito mu nyumba ya bwana. Believer, ogwira ntchito mu nyumba ya bwana, nde zimene adapalamulazo Baibo sikutiuza adala kwanji anthu amenewa. Adachimwanji wopereka chikho? Adachimwanji cupbearer? Adachimwanji? Adachimwanji baker? Adachimwanji wophikayi? Adachimwanji? Koma Baibulo ikunena kuti awiri awa atapalamula, awiri awa atankhumudwisa President Farao, Baibulo inena kuti adawaponya mkaidi. And mkaidi mmene mudali amuna yawa ndi mkaidi mmene mudaponyedwa Joseph. Believer, Joseph adaponyedwa mkaidi, and mawa ndidzakuwuzani why. And ndi topic yapadera yokamba kuti why Joseph ali mkaidi. Mawa mundilondole. Tamverani, awa awiri awa, awa awiri awa, opereka chikho ndi wophikayi, adaponyedwa mkaidi mmene mudali Joseph. Baibulo inena kuti ali mkaidimo adapasidwa kwa Joseph kuti awayang'anire. Malemba anena kuti ali mkaidimo adakhalamo mwakanthawi kochepa. Awiri wonsewa adalota. Paja topic yathu mmaloto. Believer, adalota, adalota maloto, adalota maloto wa. Malemba unena kuti amuna awiri awa maloto adazunguza. Chichewa china, maloto, maloto adafura. Atadzuka mamawa, aliyense nkhope idagwa. Atadzuka mamawa, pa nkhope pawo padalibe chimwemwe. Atadzuka mamawa, adali ankhawa, adali ankhawa. Josefe powayendera adapeza aliyense nkhope itagwa. Josefe akuti, "Amuna inu, bwanji mukuoneka chisoni? Bwanji mukuoneka nkhawankhawa? Chachitika nchani? Kwa bwanji? Vuto yanu nchani, amuna inu?" Baibo nakuti onse awiri achadari usiku, usiku, usiku maloto, usiku maloto, usiku maloto, usiku sizidali bwino usiku. Joseph akuti, "Kodi simukudziwa kuti mwini kutanthauzira Jehova? Kodi simukudziwa kuti Jehova mamasulira? Mundifotokozere loto yanu." Baibulo lunena kuti adawamasula choncho, amuna aja adayamba fotokoza, adayamba kulankhula zimene adalota usiku. Mulungu uyuyu ndi amene adayamba kumasulira, ndi m'bale uja cupbearer. Oh, haleluya! Batala mabuku na Chingereza kulemba choncho. Ndi amene adayamba fotokoza, ndi akunena kuti, "Ndikugona usiku ndidaona ine mtengo wa mpesa." Akutero watu wopereka chikho. "Ndidaona ine mtengo wa mpesa, anthu mtengowo unali ndi nthambi zitatu. Mwa nthambi zitatuzo, akuti mpesawo unaphukira and unachita maluwa, and matsamvu ake, kapena kuti maphafa ake, anabereka mpesa zakupya." Wapereka chikho akufotokozabe, akuti, "Nthawi imene nkuti chikho cha Farao chinali mdzanja langa, ndipo ndidatenga mpesa wakupyawo ndikupsinyira muchikhomo ndikuchipereka kwa Farao." Amaliza maloto wake m'bale Joseph akuntanthauzira kuti nthambi zitatu za mpesa zikutanthauza masiku 3. After 3 days, bale wanga, pakangodusa masiku 3, Farao adzakutulusa mkaidi muno, ndipo udzaperekeranso zakumwa kwa Farao monga mkachitira kale. Imeneyo ndiye tanthauzo lake. Mmene waloteramo, nthambi zitatuzo ni masiku 3. Pakangodusa masiku 3, m'bale, Farao adzakutulusa, and akakutulusa mkaidi muno, upita kagwira ntchito yako yakale. Ndiye Joseph akumuuza m'baleyo, "M'bale wanga, tamvera, ukangotuluka muno ukandikumbukire, chifukwa ineyo ndine Muhebiri, ndidangobedwa, ndidayikidwa mkaidi muno opanda chifukwa ndi Potifara uyu, sindidachimwe. Ukandikumbukire, m'bale. Ukapita ku ofesi ya bwana, ukamaperekera chikho chako, sakaiwale." Baibulo ikunena kuti wophikayi ataona kuti kutanthauzira kwache nkwabwino, wophikayi, believer, tikukamba za uyu baker yi, atamva zoti nzache maloto wake atanthauzira bwino, pompopompo mwachangu adafikanso kwa Josefe: "Nanenso maloto wanga ndinene, nanenso maloto wanga ndiyawa." Joseph adati, "Ha, walotanji? Nena, walotanji?" Ndadamba kufotokoza: "Ine ndalota nditasenza malichero atatu ankate, kapena kuti abuledi, pamutu panga, ndipo mulichero la pamwamba panali zakudya za mitundumitundu za Farao. Lapamwamba lichero munali zakudya zosiyanasiyana, zakudya za mitundumitundu za bwana president. Koma mwadzidzidzi ndangoona mbalame kumalotoko zikudya zakudya za pamutu panga, lichero ili pamutu panga. Kumalotoko ndaona mbalame zikudya zinthu zimene ineyo ndasenza, zasenza. Mulichero mukudyedwa zinthu, zinthu zikudyedwa pamutu panga. Ndalota choncho." Baibulo ikunena kuti Josefu akumuuza m'baleyo, "Malichero atatu ndi masiku atatu. After 3 days bwana Farao adzakuchosa muno, and ukachoka muno sikuti kubwereranso ku ntchito, ayi. Ukangochoka kuno, bwana purezidenti adzakudula mutu, adzakupachika, adzakupha, and mtembo wako udzadyedwa ni mbalame. Mtembo wako udzadyedwa mbalame." Maloto, maloto, believer, maloto. Ndalota ndikumenyedwa, ndalota ndili ndekha. Pena dzondipatsa mantha idzi, Yawe mundithandize. Baibulo lina kuti pansi patadusa masiku 3, Farao idafika tsiku lake lakubadwa, birthday. Padali madyerero, ndi adalamula kuti amuna aja atulusidwe. After 3 days, monga momwe Josefe atanthauzira, zidachitika. Amunawo adachoka. Wopereka chikho, cupbearer, wopereka chikho adabwereranso ku ntchito yake. Wopereka chikho adayitanidwa akayambenso ntchito. Wopereka chikho, monga mwa mawu wa Josefe, zidachitika. Baibulo ikunena kuti mkulu uyu, uyu wophikayi, uyu amene adalota atasenza malichero atatuyi, koma lapamwamba mudali zakudya za mitundumitundu, koma zakudyazo zikudyedwa mbalame, monga mwakutanthauzira kwa Josefe kuti malichero atatuwo ni masikuso atatu, udzatulukadi m'bale, koma ukatuluka moyo wako watha. Ukatuluka abwana dzakupachika, ukatuluka abwana dzakupha, ukatuluka sizidzakuyendera, ukatuluka, ukatuluka maliro, maliro." Ndikuganiza kuti atatha kuntanthauzira adalira kwambiri mkaidi. Maloto, wina kulota kutanthauzidwa kumavinavina. Maloto, wina kulota kutanthauzidwa nkumalira. Ndimene maloto amakhalira, chifukwa ndi message yokamba chatsogolo. Ena, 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 maloto anu ngoipa. Ena, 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 tsogolo lanu sili bwino. Maloto muli chenjezo, maloto muli chidziwiso, maloto muli kufotokozera za tsogolo. Adabwerera wopereka chikho, adabwerera cupbearer, adabwerera pa ntchito yake. Adaphedwa, adaphedwa baker, adaphedwa, adaphedwa wophika, adaphedwa. Zidachitika mmene Joseph adafotokozera. Tikukambirana pamutu onena kuti kuyiwala msanga. Malemba onena kuti ali muofesi akupereka chikho, m'bale uja cupbearer sadakumbukire, sadakumbukire, adayiwala. Akumwa mkaka mkaka, adayiwala. Akupereka zakumwa kwa bwana, adayiwala. Atakwezedwa pa ntchito, adayiwala kuti ku prison kuli munthu. Adayiwala kunena za Josefe pa Farao, adayiwala kunena za Josefe chifukwa cha ulemerero. Adayiwala kufotokozera Farao kuti mkaidi muli Muheberi amene adamangidwa opanda chifukwa, mkaidi muli Muheberi amene adatitanthauzira tonse, mkaidi muli Muheberi amene mwa iye muli mdzodzo, mkaidi muli Muheberi amene ali mwa intercessor, mkaidi muli Muheberi amene ali mtumiki. Adayiwala cupbearer, adayiwala. Ndi angati lero muli ngati uyuyu opereka chikho, cupbearer? Ndi angati amene mwayiwala zimene Joseph adachita pa moyo wanu? Ndi angati amene mwayiwala zimene Joseph adakuuzani? Ndi angati amene mwayiwala malangizo a Joseph? Ndimati ndilize pherere, muli Josefe pa moyo wanu adatanthauzira moyo wanu. Muli Josefe pa moyo wanu adakuuzaniza tsogolo. Muli Josefe pa moyo wanu, muli Josefe. Kodi simudapangane naye? Kodi simudayiwale zimene mudapangana Josefe? Kodi simudayiwale zimene Josefe adalankhula? Mwayiwala ndi mkaka mkaka, mwayiwala ndi pawofowofo, mwayiwala, mwayiwala, mwayiwala. Mutakumana ndi aphiri mudayiwala. Mwayiwala, mwayiwala kuti aphiri wapezeke mudali ndi wina wake amene munkapemphera naye. Mwayiwala. Dziko langa ili mvuto yoyiwala, ili mvuto yoyiwala. Believer, ine ndili mchenjezo lero. Tenchakumbukire, tenchakumbukire amene adathandiza kuti moyo wathu ufike pamenepa. Tenchakumbukire, tiakumbukire amene adathandiza kuti tiphunzire. Tenchakumbukire, tiakumbukire amene adatigwirapo pa mkono. Tenchakumbukire, tiakumbukire, tiakumbukire amene adayima nafe nyengo za panic. Tenchakumbukire, tiakumbukire, tiakumbukire amene adatithandiza kuti chosera nkhawa. Amunawa ati nkhope zawo zidali zakugwa zachisoni, osatha kuyankhula, adangokhala atsukwa, adangokhala atutwa, adangokhala tsuli, adangokhala phe, adangokhala tondoviro wa maloto adazunguza. Josefe adawathandiza. Josefe adachita kunena, osati mophiphiriza, aa, ukachoka pano ukandikumbukire ukangopita, chifukwa iweyo ukubwereranso kuntchito kwako, ubwereranso ku ofesi yako. Ukangopita undikumbukire. Ndipo adamuziratu ndendemuza kuti, mbale, ndili munomo osati ndachimwina munthu, aa, ndidachitatu ine kubedwa, ndabweratu kunotu, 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 osati ndamchimwina munthu, ndine Muheberi. Ukakumbukire ukafika ku nyumba ya president, ukandikumbuke mbalo, osakayiwale, ukandikumbuke. I believe kuti mkulu uyu adamulonjeza, sindingayiwale. Kuti alipo ambiri ma cupbearer amene adayiwala. Mudapangana ndi wina, ndidzakukumbukirani, ndidzakukumbukirani, ndidzakuku pano mudayiwala, mudayiwala, mwayiwala. Ndi angati amene akundivomereza kuti, "Abusa, ndine mmodzi mwa munthu woyiwalayo"? Munkapemphera ndi wina wake kuti mupeze ntchito, mwayiwala. Musamayiwale, takumbukirani, akumbukireni mmapemphero anu, takumbukirani, akumbukireni. Tauni simudali kuidziwa iya, wina wache adachita kukudziwisani tauni. Mudalibenso ndalama za transport yopitira kunjayi, wina wache adachita kukuthandizani. Ena mapasipoti othandizidwa, transport yothandizidwa, transporter othandizidwa, mudangopeza kuti mwafika kunja, muli South Africa. Mwayiwala zimene wina adachita kwa inu, adakuwuzani kuti mundikumbukire. Ena ni mudachita kukongola ndalamazo, pano mudasintha mafoni. Mwayiwala, mwayiwala, mwayiwala kuti mufike pamenepo pali Joseph. Mwayiwala, mwayiwala kuti Joseph adatenga mbali pa inu. Mwayiwala, mwayiwala. Ndiangati amene mwayiwala? Ndiangati mwayiwala, ana Mulungu? Mwayiwala. Ndi ma intercessor angati amene ayiwala? Mwayiwala ma intercessor anzanu amene munkakwera nawo phiri. Mwayiwala opembedza nawo. Mwayiwala, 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 mwayiwala Josefe wanu. Mwayiwala, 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 mwayiwala. Lero ndifuna ndikukumbutseni, mulingalire, palibe wina pa moyo wanu amene adakugwirani pa mkono. Kadakugwirani pa mkono mbali yanji? Mukuzidziwa nokha. Mwina nkutheka adakugwirani pa mkono kuti mukwatidwe mmamuna ameneyo, mwina nkutheka adathandiza ku sukulu yanu, mwina nkutheka adathandiza chauzimu chanu, mwina nkutheka wina wache, wina wache, wina wache adachita china chake pa moyo wanu, china chake pa moyo wanu. Ndimafuna nkupempheni, musayiwale. Tili mvuto yoyiwala mwansanga, tili ndi mvuto yoyiwala mwansanga. Tisamayiwale zabwino zadidi, tisamayiwale zapamwamba zimene ena adatichitira, tisamayiwale. Timkumbukire Josefe ali mkaidibe, Josefe akuzunzikabe, Josefe dzumvurabe, Josefe. Mwayiwala akapupeyala, mwayiwala, mwayiwala batala, mwayiwala, mwayiwala, mwayiwala opereka chikho, mwayiwala, mwayiwala chifukwa cha zabwino zimene zili konko. Dzakuyiwalitsani, dzakuyiwalitsani, dzakuyiwa ayiwala, ayiwala, ayiwala. Nimafuna ndikuwuzeni, kumapeto pali ngozi yakuyiwala. Ukayiwala, ndikuti ukayiwala umaononga zinthu. Ukayiwala, ukayiwala waya, ndidanenapo nthawi naene, ukangoyiwala mawaya, kutenga waku positive kuyika ku negative, kuteko sidzimayenda. Ena mumaotcha dzoyimba dzanu, mumaotcha TV, mwayiwala kulumikiza kwa mawaya, mwayiwala, mwayiwala pin code, mwayiwala, mwayiwala ID yanu, mwayiwala, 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 mwayiwala makiyi. Galimoto yanu simuyendetsa, mwayiwala makiyi. Nyumba yanu kuchipinda simukalowa mpaka namutaononga. Nimafuna ndipereke ine chenjezo, mukayiwala muononga zinthu. Amene mwayiwala inu, zambiri zionongeka, chifukwa nyumba similowa opanda makiyi, galimoto siyende opanda makiyi, ndalama simukatenga ku banki opanda pin code. Mwayiwala namba yanu ya chinsinsi mufoni, namba za Airtel. Ukamafuna tenga ndalama zako mufoni, amakuza lowesa pin, ngati foni ili yako, kadi ili yako, lowesa pin. Mwayiwala pin, olo foni ili yanu, ndalama za mmene musisimachoka. Mwayiwala. Pali kuyipa kwa kuyiwala, zinthu zimaonongeka. Kuyipa kwa kuyiwala, umachedwa. Kuyipa kwa kuyiwala, believer, kulibe changu, utapita mtunda wautali bwanji. Ena adanena choncho, ndawala ilibe ntchito utasochera. Mundimva? Ukhoza kuyenda mtunda wautali kupita kumunda ulibe khasu, kabwererako. Angati amene mwayiwala? Angati amene mwayiwala Joseph? Angati amene mwayiwala? Angati amene mwayiwala anzanu? Angati amene mwayiwala? Angati amene mwayiwala abale anu? Angati amene mwayiwala? Angati mwamudali pa ndende ina yake, wina wake adakuthandizani, ndende ina yake ya nkhawankhawa, ndende ina yake yosowa mtendere, mudali pa ndende ina yake, mwayiwala bwanji? Mundilondole mmawa. Atate, mdzina la Yesu, ndikupemphera chifukwa cha mwana wanuyu ali ngati cupbearer, wopereka chikho, amene ayiwala zimene adapangana Joseph uyu. Mwana wanu uyu ali tondofira kuti afike pamene pa Joseph adatenga gawo, ali Joseph wake uyuyu, koma ayiwala chida chilichonse. Ena Joseph wake nkuchokera ku mtundu, ena kuchokera ku church, ena kuchokera pa group pano, ena muli Joseph ku church kwanu Joseph, ena Joseph wawo ndaneba, ena Joseph wawo atsogoleri a mpingo wawo, atsogoleri a group wawo, Joseph wa wina, Joseph wa wina ndi amene amamtumikira maa Mulungu. Jehova, ndiupemphera, mkumbutseni mwana wanu zimene adapangana nanu zokhudza Joseph wake. Mkumbutseni mwana wanu asayiwale kuti afike pamenepa, akhale pamenepa, zichitike zimenezi, Joseph adatengapo gawo ndipo adapangana naye kuti sindidzakuyiwalani, ndidzakukumbukirani, ndidzatchula dzina lanu nyumba ya Farao. Tate, ndikupemphera mwana wanu yakumbukire mdzina la Yesu. Oyera mtima tiyankhe kuti amen and amen.